Ahau i te manawa o Tūhoe i Ruatāhuna. I whānau ahau i te hiwi o Te Wera. Ko tēnei wāhi kai runga ake i te marae o Te Umuroa. Nā te āhua tino pai ki ahau o tēnei wānanga ko te mahi i roto i te reo Māori anake. Um, kai runga, kai muri i ahau tētahi pikitia pea o tētahi manu. Ko te kākā tēnei. Nā te kākā, nā te kākā i kawe mai e Ruanākākano i roto i tōna korokoro. Ko tētahi ko te mana tawa, ko tētahi ko te mana pou. Ka heria mai e te kākā ēnei kākano ki Aotearoa, mai i Hawaiki. Ka puhaina ki runga i te whenua. Ka tipu te rākau tawa. Nā, ka tipu, ka hua, ka kāpua, ka hua. Ka haramai nā manu ki te kai i taua, i aua hua. Ka whiwhi i ō rātou mita ātaahua. Kātahi ka tae mai a Māori mā, ka kaina nā manu nei, ka whiwhi i ō rātou mita. Engari, ahakoa te mita, ātaahua katoa.